Ech begréissen iech hei zu enger neier Folg vum Pokémon DLC um Youtube Channel. Op Twitch si mer elo schonn zwou dräi Folgen am Gaang. Ech hunn aktuell keng Viewers wéi et ausgesäit a meng Parts si langweileg. Merci un d'Pokémon Company fir mer do dee schéine Statement hei eranzebauen. Also esou pennen déi meescht Leit vun eis wa se ze vill giess hunn, wa se ze vill beim Mister Goofy waren. Jo jo, mir Sponsore vun deenen si och näischt wëssen dat se Sponsor sinn. Sou si mer halt hei a lo gi mer dann hei virun. An d'Paradisebene den drëtten, äh, den zweete vun den dräi Übeltäter sichen. Ech hat virdrun ugedeit, ech wäert pro ähm, Übeltäter eng Folge rausbréngen, dat heescht bëssen an d'Längt dat Ganzt zéien. Opnam leeft och, voilà, Dir mierkt ganz professionell checken a scho geschwat hunn, Dir hutt mech awer richteg erféiert hei, Dir, Dir, Dir 5 ähm, Ab Abdemon oder wéi heeschen se? Da klengt Lager hei ofgebaut, e klenge Squad zesummen. Äh, lafen hei bëssen nach derduerch. Mir hunn eis och grad iech si verlaf. Ech weess net, wat der do beschützt hutt. Äh, geet elo drëms, eben den drëtten, äh, den zweeten ze fannen, den Tiger souzesoen. Ech weess net, äh, wat dat soll duerstelle vu Pokémon. Ähm, dass mat japanesch-chinesesch huet iergsi eng Logik. An hien ass och erëm sou grouss. An ech mengen, ech weess d'Memes. D'Memes goufen hei opgebaut, dat et gutt Grafik fir well esou ronderëm gebackt huet, mengen ech. Mee mir kréien dat elo grad net hin. Ah dach, ech mengen et gesäit een et elo bëssen. Ech kucke bësse sou hin an hier ze lafen, an elo gesäit wéi e ronderëm leckt. Mee grafesch ass et schonn op der Limite, wann der einfach elo kuckt wéi en do schonn Ja, do Saach grad mécht, déi déi d'Spill schonn un d'Verzweiflung bréngt. Aua. Grousse Kino wat d'Qualitéit vu Pokémon-Spiller ugeet. Kucken elo fir wëssen elo nach hei hin an hier ze lafen, fir eng aner Opnam ze kréien, eng aner Momentopnam. Schéin awer soss näischt do ze maachen. Voilà, dach, do gesitt der et. Do gesitt der dat fuerchtbar, richteg grausam Qualitéit. Aua. Hu mer dat och um Youtube Channel. Ech hunn et, ech hat den Fanmade Tim oder wéi heescht en säin säi Video gekuckt, ob et sech lount iwwerhaapt den DLC ze kafen. Dat do ass wierklech, dat deet mir wéi am Häerz. Ja, dat ass, ech hunn näischt gemeet, et ass kee Glitch, dat ass einfach esou schlecht programméiert. Den Nick ass och grad kuerz am, am Chat. Äh, kucke mol, ob mer do méi no dru ginn. Okay, elo huet en sech e bësse berouegt. Da kann ech sou enke kuerz eng, äh, op, eng Thumbnail-Szene maachen. Et ass grausam. An da gi ech se, mir, mir, mir ginn eis déi ganz Szene ukucken, wéi dat do ass. Dofir gëss de 40 Euro mëttlerweil aus fir sou eng Zeen. Ech soen einfach, et ass en Tiger, keng Ahnung wat et soss soll sinn, dee bësse Leckproblemer huet. Bonino mat Muckis. An deen eppes wéi e Lasso huet. Et soll zwar Schal duerstellen. Déi sinn och méi grouss ginn. Ech mengen et ass eppes mat de Mochien oder sou, dat se méi grouss ginn. An mir maachen een elo Fight. Jo dee wackelt sou wëll d'Grafik vum Spill einfach gutt ass Nick. Ech hoffen e mécht soss näischt méi. Song och raushänken ok. Komeschen Iwwergang, wie weess wat ech ze zielen hunn. Onkompetenz vun der Pokémon Company mat hiren Entwéckler vu Game Freaks fir d'Grafik an dem Spill gutt ze maachen. Dat ass wann s de Open World wëlls maachen an du bass onkapabel Open World richteg ëmzesetzen. Probéier mol einfach mat engem Hammerarm als éischt, ob dat effektiv ass oder net. Hei hu mir elo d'Situatioun, mir wëssen net wéi eng Attacken effektiv sinn oder net, well mer den éischte Fight géint hien hunn. Dee paralyséiert en erëm gutt, dat ass gutt. Mee jo, also ech si frou, datt ech dat hei um Youtube-Channel och nach um Twitch erkläert ka weisen. Ech hat dat och am, dat ass net effektiv, dat ass net gutt fir mech. Wow, guer keen Damage gemeet. Mee ech kann eben esou e bëssen och kritesch eng Kéier alles weisen, well ech hat eben, wéi gesot, eng 20 Minutten eng Kéier gekuckt vum Fanmade Tim heescht deen op Youtube, dat ass en däitschen Youtuber, deen Pokémon och kritesch an Tipps an Tricks gëtt an deen huet dat och wierklech gewise gehat. Ech hunn esou misse laachen an sinn och elo frou och op eng Kéier op Lëtzebuerg dat engem kënnen ze weisen, dat ech do net gefëmmt hat oder esou, dat ech dat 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 wierklech gëtt. Ech kucken eng Kéier mat Steinkante ob dat hëlleft. Mee ech weess grad net wéi en Typ dat do soll soss sinn. Och net effektiv. Also do gëtt schonn eng haart Noss. Hien ass paralyséiert, dat ass gutt. Och net effektiv, also dat do gëtt eekleg. Nee, ësst och eppes tëscht mir. Ech si grad nach ëmmer emol schockéiert vun där buggy Zeen vu virdrunner, dat ronderëm gehopst. Also et gëtt hei en zéie Kampf. Ech einfach net weess, wat fir keen ass Typ Kampf dann ausgesäit och iergends wéi dat och Sënn géif maachen. Ech ginn em elo mol nach Pökelsalz an duerch Pökelsalz kënne mer e bëssen dach net méi Damage maachen an huet iwwer e puer Voilà, mir kritt elo e bëssen Damage, mee dat ass einfach elo eng eng short, eng long Story, dat en an Zukunft ëmmer Pökelsalz Damage kritt. Da gesitt der, et ass net vill, mee et ass e bëssen awer schonn. An ech mengen an Erënnerung ze hunn, wann ech elo nach eng Kéier Pökelsalz aktivéieren, mécht et méi Damage. Ech ginn eng Kéier op d'Info. Okay, nee, dat war falsch Erënnerung. Mee ech probéiere elo einfach nach eng Kéier Pökelsalz op de Pökelsalz ze maachen, ier ech se awer am Kapp gehat hat, dann nach méi Damage um Leiden ass. Mee dir mierkt, never mind, dat war näischt mam zweete Pökelsalz, hien ass Kampf a mir si Steen a Buedem oder wat och ëmmer, dat ass och net gutt. Mee dir mierkt hei schonn, méi zéie Kampf, méi eng zéi Geschicht. Nächste Kampf gëtt manner schlëmm, well dat erëm e Villchen ass a mir och e Steen-Pokémon hunn. An dir mierkt elo, frësst erëm bëssen Damage an dat Ronn fir Ronn, obwuel mäi Pokémon fort ass. An ech gi einfach mol eng Kéier, jo, dem Grand Forgita dann eng Chance ginn, fir e bëssen eng Kéier sech ze weisen. Kritt dat am Level komplett Hand. Dat do Pokémon huet jo aktuell guer kee Level. An ech probéieren eng Kéier mat engem Riesenhammer, ob dat fir en Damage mécht. Oh. Bëssen méi Damage wéi mein Kollegen an nieft mer. Lo gi mer nach en Angriff hei rumaachen. A mengen och mat pushen, dat ass ganz gutt. Hien fokusséiert och en Unlicht-Pokémon mat sengem Nahkampf. A mir hunn eisen décken Hammer Hummer hei erausgezunn. A kucken och, Gott, dee gesäit jo wierklech krass aus, dat hunn ech nach ni gesi richteg an der Grafik. An elo mat Pökelsalz kritt en nach ëmmer Damage. Net vill, mee e bëssen. Lues awer sécher kréie mer en erof. Dann maache mer, wat ass dat fir eng Warenattack? Voilà, de Spezialangriff nach e bësse erofdamagen. Wann et klappt. Ja, huet verfehlt, dat war jo ganz gutt. E Spuckball, ass dat gutt? Jo, dat mécht gudden Damage. Also fir dass du sou eng kleng Taass just bass, was du ëmmer solls duerstellen als Pokémon, méchs de ganz gudden Damage. Besser wéi ech mëttlerweil. An dee mierkt einfach mam Pökelsalz, wat fir eng Attack Gold wäert ass, wann et och net sou gutt leeft, fir awer iwwer d'Zäit souzesoen e bëssen Damage ze maachen. Voilà, elo gesi mer déi Attack och eng Kéier. Dat ass net effektiv, mee mir maachen de Spezialangriff of. Also ech weess nicht, hänkt seng Zong mer méi eraus. An d'Verteidigung geet dann erof, dat ass elo ganz gutt. Okay, hien huet dann jetzt hier e Kichelchen. Eng Lizibäre, säin Angriff geet erëm an d'Lut. An eise Fatalica kritt och Damage doduerch. Mir probéieren eng Kéier mat engem Riesenhammer, dat dat elo hoffentlech klappt. Wow, dat klappt richteg gutt. A wann hie elo säi Spukball trefft, kinnt en down sinn. Hu mir dat awer bal 10 Minutten hikrut. Den Bonino da gepackt ze hunn, also och hien en interessant Pokémon. Wou ech nach net weess, wéi eng Typen Kampf an Unlicht vläit, ech weess et net. Kucke mer mol wat elo geschitt. Voilà, hie leeft och fort. Huet och seng Mask verluer, nëmmer déi zweet vun drëtt verluerene Masken an déi gesäit richteg mosch aus. En ass och frou dermat. Och hei dann nach eng kleng Foto, een deet déi och net un. Dat erënnert mech bëssen un, dat ass sou e Film, ech weess awer net grad säin Numm, wou déi Pokémon, Quatsch, déi Géigner och sou ausgesinn. Bësse sou roboterméisseg. Ech komme grad net op den Numm, mee ech sou dat Gesiicht kenne mer iergends zréck schonn. Sou Pompon, do feelt der just nach eng eenzeg Mask. Déi maache mer wéi gesot am nächste Part. Dat heescht elo hei ass elo e bëssen Trash Talk nach ugesot. General Talk a mir kucke elo hei iergendswéis. Jo, eis Pokémon erëm heelen ze goen. Dat heescht, ech maachen am Fong genau wéi lescht Kéier. Ech kucke just eng Kéier hei bäi d'Minieressen ze goen. Ëmmer e bëssen d'Hoffnung, datt awer komplett random do ee Shiny eng Kéier giff stoen. Ass natierlech ze vill verlaangt vum Spill, mee fir den Let's Play wär et witzeg. Se sinn awer gutt verstreet hei, dat muss de loossen. Äh, voilà, ech fléie elo erëm zréck an d'Stad. Fir dann äh, fir den nächste Part eis do erop ze preparéieren. Dat heescht, mir ginn erëm zréck a Midoria, trëppele bëssen nach virun an déi Richtung, maachen eis dann während ronn 10 Minutte prett fir den nächste Part. Mee hei war elo wierklech ähm, interessante Fight. Ech kucke elo, ob ech op Pokédex gesi wat fir en Typ deen Den äh, Monkey do, also den Obermonkey nennen wir mal einfach so. D'éischt awer mol hin, dass mer dat op vergiess. Okay, ich hat schon gefällt, Spiel wär tot. Also ich muss och hei eng Kéier wirklich wiederhuelen, wéi d'Pokémon Centere mëttlerweil ofgeholl hunn. Lo ass et just nach sou wéi Stand um, um Mäertche sozusagen. E klengen Dësch. Äh, mais bon. Mir feelt och einfach d'Pokémon-Musek vu fréier, soen ech iech ganz éierlech. Hei gëtt elo witzeg, wéi mir iwwerhaapt dohinner solle kommen. Ech giff soen, mir waren nach guer net an deem hei Gebitt, dat mer dann och do eng Kéier dat ganze Spaass eis duerchkucke loossen. Mir reesen also lues dohinner a maachen da réischt nächste Part et. Vläit maachen ech och nach een anere Pokémon-Kampf. Ech kucken eng Kéier, wéivill hien nach brauch fir seng Entwécklung. Dass maachen ech dat elo. Dat kéinte mer vläit nach packen. Wat ech eben och wollt kucke war am Pokédex. Ähm, wat fir en Typ hien. Ja, dat gëtt da guer net an ugewiss. An Habitat. Okay, da kréie mer d'Gëft a Kampf. Dat ass eng interessant Kombi, soen ech emol. Mä jo, do ass wierklech dann... Ähm, froen ech mech wierklech herno, wéi mer déi kënnen ähm, fänken iwwerhaapt. Ass dat iwwerhaapt méiglech? Muss jo bal méiglech sinn. Gëtt wahrscheinlech sou eng Zeen, dat ech dann äh, um Twitch ëmmer viruspillen, off storyméisseg. An dann alles an e Video eng Kéier raklaken, dat de Video vläit e puer Woche méi spéit kënnt. Mee et ass awer geplangt, fir iech dann eng Kéier esou Part ze presentéieren, all nei Pokémon an engem, an engem Part ze presentéieren, déi off-Story ze fänke sinn. Dat ass jo och nach eng Aufgab dobäi, dat mer mussen 150 Pokémon catche fir dann den Ursaluna, elo komm ech op den Numm, leschte Part sinn ech net drop komm, vun der Hisui-Geschicht deen hei ze fänken. Ech mengen et ass déi eenzeg Kéier wou s de dee kanns fänken. Deemools am Arceus-Spill war et och eréischt eng Quest, si mer awer elo net ganz sécher. Ech hunn d'Spill just beim Dino am Let's Play nogekuckt gehat. Ech kucken deemno wéi wat dëst Joer vu Video vu Pokémon-Spiller vläit geleakt ginn, vläit Arceus nach nozespillen dëst Joer iwwer Streaming Sessions. A wann guer näischt geet, da soen ech mer wierklech, dat ech mer Let's Go Evoli och nach kafe ginn, fir eng Kéier ons Team a iech zesummen eng zweet Kéier duerchzespillen, well dat ass einfach e Klassiker, e gäilt Spill vu Generatioun eent, einfach mat der, mat der nostalgescher Musek, wou ech wierklech soen, ech hu Bock drop, dat eng Kéier off on Stream mat iech zesummen ze erliewen. An dann ech hu Pikachu hunn ech, an ech hu mer einfach gesot, vläicht fir Evoli och eng Kéier vläicht dat d'Sammlung ze man. Ech weess grad net wou ech hei hilafen och by the way. Si hie weess et och net wou mer hilafen. Dat si bëssen nach d'Ideeën, bëssen d'Projeten eng Kéier hei och ronderëm Youtube bësse presentéiert. Ech hoffen awer dat eppes déi Gen 5 kënnt. A wann Gen 5 erauskënnt, freeën ech mech dat mat iech hei live zesummen ze erliewen, well ech hunn Gen 5 ni gespillt. Natierlech eng Attack. Gott, ok, ech hat schon net opgepasst. Da bleiwe beim Pökelsalz. Muss mer bëssen nach. Jo, bëssen eis nach Gedanke maachen, ob mer da elo dëse Part nach hikréien oder net. Ech kucken eng Kéier op d'Zäit. Jo, mir si bei 14 Minutten. Also fir Youtube-Leit, dir kënnt elo scho rëm ofschalten, et geschitt elo näischt. Am nächste, nächste Part geet da eréischt viru mat. Mat der Geschicht. Ech kämpfen elo zwéi, dräi Dénger hei fir e bëssen Experienz ze sammelen. Dat keng Experienz ass, wéi mer elo wäerte gesinn. Woubäi, wann ech dat zwéi, dräi Mol nach maachen, dann hu mer de Level gemeet, de Level up. Kucken eng Kéier elo hei, jo, Bierger ze erklammen. Oh Gott, een erféiert mech ëmmer nonstop, gell. Ech mengen, mir mussen awer de Bierg ici do erop, gell. Ech weess net, wéi mer aneschters do erop kéimen. Kucken eng Kéier grad mat iech zesummen. Jo, dat do gëtt jo guer näischt, fir do erop ze kommen. Dat heescht, mir mussen hei iergendswéi esou e Wee eis Erklammen, sot ech scho gär, erklameren, Klameren geduecht vun der Aarbecht, keng Ahnung, ech muss mer dee mol eng Kéier iwwer de Kapp nees geheien. Mir ginn dann eng Kéier dee Wee erop, ech mengen dat ass méi sënnvoll, de Rachen des Oni. Och nach eng ganz Passage guer net gesinn a guer net gekuckt. Ech fannen et bësse komesch, dat déi Fleedermais ëmmer um Buedem sou sëtzen, wollt ech eng Kéier sou ugedeit hunn. Dat mer hei eng Kéier esou lénkser Hand dann drop kommen. Vun do aus dann virukommen. Also mir hunn nach e bëssen Zäit an de Part hält dann op, wann ech de Wee fonnt hunn. Nee, wa mer da virun dem Villche stinn an dat nächst Kéier dann hei maache wäerten. Hei sinn och erëm absolut néierens Traineren, wat ech extrem bedaueren. Checker Mir ginn dann Richtung Inferno Pass eng Kéier kucken. Noch hei erëm keen Trainer wäit a breet. Bësse verständlech. Mee ech fand einfach das verlueren steet hie lo scho rëm hei an onméiglech gell. Das verluere Potenzial vun engem Spill. Ech jo net häss missen iwwer, also wéi soll ech erklären, wann ech de Choix hätt fir all puer Meter Pokéball dohinner ze knuppen am Spill a puer Traineren awer dohinner ze setzen, hätt ech awer och Trainere vläit geholl ne. Dat hei ass wierklech sou wéi eng Lava, wéi e Vulkan an hei läit nach d'Asche a Lava alles do drop. Bësse wéi aktuell an Island ausgesäit. Dat ass da wierklech nach méi eng traureg Geschicht an Island, dat do en Duerf quasi virum Existenz fir eng Existenzfro steet. War eng ganz traureg Geschicht. Mee hei gesäit wierklech aus, wéi wann mat Lava e bëssen eng virgefall wier gewiescht. Gutt. Guck mal, hei ass wierklech wäit a breet keen Trainer. Ech fand wierklech schued. Richteg schued. Da sinn awer hei sou Schneckmax op eng Kéier ronderëm. Och net schlecht. Ähm, ja, kucken eng Kéier op d'Zäit. Mer hunn 18 Minutten. Ja, da kënne mer elo e bësse schonn an déi Richtung. Ech weess guer net, wéi mer do eropkommen. Ech kucken hei wierklech. Ech mengen, et ass méi clever, datt mer erëm Richtung Floss do ginn, wou mer lescht Kéier eng Kéier stungen. An dann do iest déi eroffléien an déi Géigend. Mee sou, also elo déi Aufgab, déi mer hunn, elo léiers de wierklech mol nach déi ganz, dat ganzt Gebitt besser kennen. Bäi hei kéint. Bësse Gléck kann ech do hei lénks an bis virun muss man net sou héich erop. Probéieren dat elo mol einfach. An dann ass de Part mat bal 20 Minutten ëm den Dréi äh, gedo. Ech géif awer no vläit nach dohanne wou et schimmert einfach de Kampf abauen an der Hoffnung, dat mer dann ähm, Level up vläit géife kréien. Wat bass du schon méi? Ah, das dat Feierpunkt. Mer maachen de Kampf nach séier an Hoffnung puer EP ze sammelen. Da komme mer op 20 Minutten. Maache mer mol eng Kéier zur Ofwiesslung esou e Kampf. Dat misst dem Lichtel seng Entwécklung sinn. An dat Lichtel huet Typ Planz. Okay, ganz komesch Kombi. Ech gi mat der Dara kristalliséieren einfach net. Wow. Eng Kéier schlécke, Level 86. Uff. Dat gëtt nach eng haart Nummer. Und hoffentlich hat man überhaupt geklappt kréien ne? Mat Level 86. Mee da weess ech awer, wou ech hi muss kommen, wann ech bëssen trainéiere muss. Voilà, dat hu mer mol hikrut. Ech gesinn, dat Pokémon musse mer och nach eng Kéier fänken. Also dann wëll ech net wëssen, wou d'Lichtelen hei ronderëm lafen. Ne? Ech hunn och léieren se Lichtel gesinn. Äh, dat ass bëssen dann interessant. Ech giff da soen, wa mer hei um Bierg sinn a mer kréie lo e Level vum Amlin Fu, da giff ech elo e Schneckmack mer nach séier hei kropen. Ma iech si awer pro Part lo bëssen och niewelaanscht de Pokédex bëssen opgefëllt. Ech weess ech zéien d'Plaz lo express an d'Längt, mee ech maan et léiwer esou fir wierklech all deenen 3 Cheffen, Lin Fu Wi Shu, och komesch Entwécklung, aus aus Männlein gëtt e Weiblein op eng Kéier, ne? Keng Ahnung, ech ech gesäit grad komesch aus, ech hunn dat Pokémon ni richteg domat ze di gehat. Mir ginn elo nach e Schneckmack fänken an dann ass de Part ofgeschloss. Dat heescht och hei Pokémon Box, mee och Lichtel muss man och eng Kéier alles eroplevelen an och iwwer emol fannen. Ech hunn nach néierens e Lichtel am Spill elo bis elo entdeckt. Mir hunn natierlech och net alles hei ofgeklappt. Hei Schneckmark, du gesäis grad interesséiert aus fir an d'Team ze kommen. Ech rekrutéieren dech da lo nach gären. An dat misst jo nach menges Wëssens no 62, 66, kréien einfach grad Krisen, wann ech dat erëm gesinn. Misst menger menger Erënnerungen hier einfach eng Levelentwécklung sinn. An dauert net méi laang, da kréie mer och e Level 100er Gio. Et voilà, ech géif da soen, mir ginn nach ganz lues, wann d'Spill mol e bëssen manner hänke géif bleiwen, hei de Bierg erop. Da kann ech hei esou Ech do ginn d'Trap. Mä mir bleiwen einfach hei stoen. Gang, äh, jo, Kleinstein, pardon, hal mech op hei ze trollen. Ech wëll den, den Part ophalen. Bis mol Äerdbiewen hei ze spüren. Mä dat ass sehr effektiv gëfteg, ne? Jo. An dann ass déi Robustheit, den Troll, a wéi du hues Explosioun. Okay, merci. So. A mat där schéiner Aussiicht hei giff ech dann de Part gär ofschléissen, wa mech dat Pokémon giff loossen. Da wäre mer scho bal erofgefall. Voilà, ech maan kuerz, ech soll mech méi Zäit nokucken an dann op Twitch geet et elo virun, op Youtube bis an 3, 4 Deeg erëm. Bis dann an ciao ciao.